Zaum no lawv ncaws tsis muaj twg laib li tib no ces lawv los tua lub rooj na. Saib na, npaj siab saib na, saib lawv tua zoo cas. Pab no yog xib fwb cas kis las rau hauv hiaj no. Los peb caug saib na, saib zoo cas na. No yog ncaws tau hov pis maij na, pis maij laus na. Xib fwb los cas rau. Neb txhob nphav kuv. Kawg kiag na, nkag nce lub no na. Saib saib mus ntxiv na. No tus zov ntawm no yog Campuchia. Saib na, saib na. Kawg kiag los. Ib thauj yog no. Tib no tus Campuchia los ncaws na. Peb lub tsev kawm muaj Campuchia thiab muaj Naj Hias Laus thiab na. Saib na, saib yuav ncaws li cas na. Nkag, nkag rau los. Npaj siab saib ntxiv na, tseem tshuav zoo saib na. Saib na, saib ncaws cas ntxiv na. Nhìn là biết rồi, đá bóng cái gì khổ lắm. Bóng ngay này nhìn là biết mà. Là ra ngoài. Saib na, saib na, saib ncaws cas na. Môn toàn đứng im thôi. May mắn. Đá 10 quả. Koj saib ib lub yuav tsis qhaub, saib. Nó là quy luật. Ôi. Chắc chắn có một thằng đá trượt. Pab Campuchia no tau thib ib ntau zaus dhau, cia cov ntawd tau. Tus Campuchia no zov zoo heev, nws zov txhua thib mas yeej laib txhua thib. Saib na, saib ncaws li cas ntxiv na. Yog no tab tom zoo saib heev na. Tag na, Campuchia rov qab yeej dua na. Coj nej los saib li no xwb na, tag li no. Hmo no neeg tuaj saib coob heev na. No yog hom phaj zoo hias ntag. Yog lub hom phaj zoo hias.